twatore muno ko kwanira mangana ha World Bank funding no nyari kwerera umurigereria amanye mbesa kijiga World Bank ngurwere chiweza support ama research county chetu na wana ndo wate misaada wocha konya mangana each para each town. Yes, pero wate urban centers World Bank yete tokea nya chipara chi amatoga kwanya ranga chi back streets ose chiri yo connect town county ngo wiri chibesa ya chago konya kuweka chiramu ese chipara chetu ina mangana chipara na sobolemi ngoretheri chibesa cyo support abalimi na bono urige report kwanya county chikote gashingia chibesa ngoje chiri chia support ko chese umulimi chaba capacity building kwanya rangonya ne ndubuna ubolimi bwa amatunda wose mangoes wose avocado abantu bayi uchi support edinde county babikyamu wose kubeke nduruka value addition edinde libaboko ya avocado na boko ni juice libabugwale wose ne mesie boko nyumu sina boko uchi machine orosie juice kwanya radinde ngalo what value addition na floka ni program wene commitigate ya maana ya climate yani ntoje kusaidia climate yeito amazingira itestomanyata ubu ngorese boko tokongera next generation chire mutu bona floka wene commitigate ya maana aliya kusaidia amazingira ito na bona libage meteko butorwa abantu baba supported bagurira na chimeko abangina bayi guchimeko erinde batigutumia chinko ese abantu bale bijana byetu bikokora mangana ya dawa ya kulevya na nini baigorerwe biashara erinde batige mangana ya gukora madawa ya kulevya ni bintu bingi ese chindo chiaba rehabilitated no anyene metedi kusime kwanda na roche program yaba ye county okay mangana yo gosali chindo cheito ejina re mbanga ne yende menge ende nere go support chinyagitari chikanzi go tomu chibesa chinyare go upgrade chi facility chiabo elinde abananji banyore obokoreri obuya bona bese jinji ko barwese ejinara bata Matilda echichi ko kwese dokorokana conditional grants chigoza with conditioning iwo chitumia for this purpose na ndi chiwanza kwigorerwa account chigo kore gashiri lichikoria nyaira pero though the conditional grant igone lichikoria danga chiwese chini na bogotumia se gashiri okay so tarokore problem to what is nyamira ngeli na chiwese chiara ko withdrawn kurwese account yuna wa KUSP Kenya Urban Support Program chiwese chiaru sugoro chia iruwe se account now World Bank whatever yenga buno for example na in county ya Nyamira yoka senator just asinini torewe birangirali